Nonton Florida lucu banget ini. Nonton handphone gua. Iya, punya handphone masing-masing. Iya lu ada si Ringo balik lagi ke Florida. Lucu banget emang dia itu. Lu berak ya, Yong? Bau tai. Lu kali berak dalam selimut. Buset deh, lu kata musuh. Bau tai ini. Buset deh lu. Berak lu. Gua mules ini. Sialan. Ah, lu dia nu bocahnya no. Turun lu. Woi. Turun lu. Gua orang nih. Turun lu. Apaan? Bangun yong, bangun yong. Apaan? Sorok, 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 sorok. Pantat ya, di belakang, di belakang. Di belakang. Apaan? Sorok, yong, sorok. Dari sini, dari sini, dari sini. Nah, naik, naik, dia. Iya, dia lo. Langsung. Sorok, yong, sorok, yong, itu. Pantat ya. Aduh, mata gua kelilipan. Buset deh. Pas pantatnya, yong. Sorok, pantatnya. Nah. Ya, naik, naik, naik. Pantat. Ayo lo. Mampus lo, lo. Aduh.